Purnungan nyo Guys. Oh guys, arti kami ni gaalaala ti bunga ti Damortes katbak da kito duwang ubing. Kan mang. Kami tayo guys ng Damortes. Parang mamahal niya. Matamis. Man. Yung kanya ni. Nice. Damortes. The more you taste. Damortes. Bel. Sini Bel. Sabi ka Piyag apa kayo? Oh, dyan na. Si mangot ka mat. Uy. Si mangot. Alam Bel. Ngaro pangat mat. Ini kalbo? Abel. Natarin niya ma pagbalan niya mat nga kwa. Landi malapet. Isa kon. Ano magawa ko mo? Tawan mang? May bunga ti Damortes, galala kami dito, itakanan min to damdama. Ipuon ti kawayan. Pinabasket. Yan ni Yan ni. Di ka man ang gawita man naman chay. Yan ni nagmahet ni. Ang aday tayo may sa. Bel, may gawa tam kita. Tarin ninyo aman la. Nadal. Gini. Ay. Hala Gini kapit. Yan ni pinutang Bel. Ani. Gini. Gini na. Jai. Tarin ninyo mo. Damortes. Tarin ninyo babaatan ng ito da. Agas diabetes na ito. Makan. Agas tikis mo sa. Yung bagay niya sa bilat. Pangkasin bagaimana. Ang alok ko ay timbaga ka na. Hoy. Bel. Kadukanan tayo damdama. Amuna pa yung ubeng. Aman galat yun. Kamartes ko na. Makahuray mo. Kaya nakarupangat niya. Apangkal. Ay, yun na. Apangkalat ito yung makimartes ko na. Wala importante nga ang baga. Hindi, kasi natratarin ninyo. Apa yung Oh, mga nagpitot kayo ni. warma-wara-wara amat ni bagas na. Nagligat ng kalawit. Oh, dyan na, manang. Yan eh. Ya. Hindi. Yes, ni. Buras na Damortes. Ima sa itabel? Tambigin ng loom. Ay, dahil loom. Ano, apa nyo? May wara-wara amat. Mangan kailat tadi tani mangan. Diba? Ibaga nakabingayon pay. Eh, dyan. Dito kayo, agamin. Man kayong paglaysakan ka lang ang dani kan. Kanantiyan dama. Ya. Nagligat ng kalawit. Taknak si Bukon. Uli yan suit na. At yung muli, ah. Nakataabukan. Garudon, di abuhan kayo. Yan yung gakalan na eh. Ano
Dukwan yung balat. Atratarin ninyo, mga nagbagas na. Ano lang ko man turo. Yan eh. Yan eh. Oo, nanay. Yan eh. Naglaom. Yan eh. Yan eh. Jay. Yan eh. Kun. Wala nagrugay di ulo ni Intet. Yes eh. Inaalamin. Tran! Gado.